ya Allah, kata bapak terkati jelek ya Allah, kata gede ya Allah. Lah lah ya Allah. Wah, duper polisi. Ya bisa bangun. Sok itu kamera depannya hari ini. Tadi bang, cek nggak ketoran lah. Woi, kita diuber polisi. Tolong, tolong. Duper polisi. Ah. Aku sejonis pak, ya Allah, kata bapak terkati jelek ya Allah, kata gede ya Allah. Lah lah ya Allah. Ya Allah. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.